Заманнан артқа қалырға ярамай. Опера, балет. Мен бет сізнің рэпқа қаршы түгіл. Айдар Сүлейманов үшін де жүрінің язған кіші қам қара болатында. Алайда бола, былайда бола. Мен керекті жер, анар әкелемен керек бір опера, либретісі. Бір қалыпта да болмаған. Әкірініне таралған французлардан, әм итальянлардан. Всем лет, Кальметов. Вчера ты переслушал «Аморфис». Хорошее начало. Обожаю. Талант, наверное, нужен, да? Не получится. 6 песен, и 4 из них написаны на одних тех же аккордах. Нет, он убежал.